Nino mo padi mo, awobe bulu mogo ki anyira mogo gujuka ki ni otingi atye ka a ki tung lukoma gibino i taun. Kare ma joni padi otingi ma ninen joni tye ka boko lok i leb Acholi ki leb leb munu ki leb loka keken kun gin Acholi gia ki Potiko kany ci padi openyogi ni jal Wun mono, wun Acholi kece wun pe Acholi? Ma nen eno winyo tye olok i leb loka keken, wa i leb Acholi leb mo ma tye akek. Padi parking mutoka wek keto woko, wun luming. Owekogi i teng gudi. Acholi adi ma dek loko leb Acholi? Acel adi ma dek nyuto ni gin Acholi? Pol maleng wek awakke pi Yecu Kricito. Rubanga pe laming mucweyo in Acholi. Rubanga pe laming mucweyo in Ilango nyo Lugwara nyo Madi nyo Kakwar nyo Laloka. Gwok kiti eno ma Rubanga omiyo-ni. Ento ka weko lok man, weko Acholi tye ka poko dano, tye ka poko kaka. Kare ma Acholi obedo i kam, kaka adi mogo ongamo doggi me konyo Acholi me a ki i kam? Man dong ku itye i Acholi gimito giryem Acholi ki i ngomgi. Ka Acholi oloko ni Acholi tye ka poko dano, bwura eno itero tuc pe waye. Ka in Acholi ma laming bene, a ijok ka ma luming tye iye. Watye ki Acholi ma lulur. Wugwok kitwu, wugwok ngomwu, wugwok lebwu. Pe geno in pwonyo leb mukene, ento gwok lebbi. Man Acholi kit mukene ka otyeko wa university ka idwogo ka kwan kany pe ngeyo kwano leb Acholi. Nongo itwon laming ki digiri ni ni. Ento Rubanga timowu kica. Oweko pud ikwo, pud inywero, ento lokke. Gipwo Yecu Kricito.